County ya Kisii mwancho mwere sebono oyo merere tamate hekirogo kie ensemo yebunga ya Kitutu Uchache South omoske Calvin kirani omwando nigo bono nende abekirete ni bunegesa kukyomo gusi nigo geisaine kugamba imeyense ya Kenya asebono amochiri bororo hegatia barai kurwasa rogongo rwa gusi abwagoteba buna nigo batabegesa kukyomo gusi tikeresanira kugamba ase arari bene eganga yayo guchako musi Daktari Fredo Kengo Motiangi busibo chore bone bwo mwako gocha kokwana kurwa ensemo ya Jokvilla imeyekenyoro kia mwamogesa ward ya Kitutu Central ensemo yebunga ya Kitutu Uchache South imeye county ya Kisii asomo yega woko mwani homoga koyo mo Charles Omwansa uyore isemo mroyo ma Samarieta Enosh Omwansa nigobono omwando araritene ni nakomochia omubunge bwensemo yebunga Kitutu Uchache South aso gutekerania amagenderero nigobono abalirire irainga ne uchikobekerania amagendero onye ba uchikomochara uno mubunge obo wonne bwo mwako gocha Maminto Nchenko ligiande mirimo y'obujumbe wa Kitutu Uchache South. Seri tukolia rero na inchi nacha igona akire kwa me familie naende no kunya kumanyia abantu ba minto ngese sabarie no eto kunyeri yanto tageta masaho. Ene segiyo barabu no musunde. Utabu etiginya sae mutwe na boko nyoranga na bibinto bira butantani. Ase siasa yega nchente ni no mwana minto ko Dr. Fredo Kengo Motiangi ase kiyama gya Jubilee soko liyo mo president wense ya Kenya naende igonko batebinga abana ba mitumbara bagusi banarete gocha bakwano monugete oyo koro kiyama chaye segesa kugyaito goteba ngantu abagusi nganto raisana naende goteba ngantu negesa kwegeke aine ngana yoko beki abantu bechaye dede goteba abantu ba minto intu abagusi tuasaralie Dotore Kenya ngima. Noega igaru in the Rift Valley, a community abasigisi. Mosoko ngandagari in the Kipsigis community, ito bate clans yabagusia abange, kwandari kwanyora batabori, kwanyora bagusero, kwanyora bachura, bonsi no bararia. Ige garu mondaba dan antora isana yombi yakwana. Ige to kani abana bari baminta bagusi, ngachinga kicheikire. Ekora in 1963 Ekero Kenya tabete president ya Republic of Kenya iga atageta ko mu busiri bagaga ambe Kenya atageta ko anyamweya na sagini to be vice presidents. So in 2026 ekero to ko president mwese goto isadet igo abantu bamito esega asienko liyo bujumbe nchenko matebinga nchenko chero komosi ngo basaba no bwororo naende ngo mumbro yo minto lega oyo kuribono oyo kerogo naboko rangi gasi ya mwengei gasi ya tuatigaire magaza constituency chiga cheito amabaga ya abana korikwa ndorikonyora nabono ubugima bwa kongirega okonyora nga noena abayibuli bakonya butabata nga ibaho kurusia besa bakoira abana school next week. You find that thing obugima no bokongu when a leader has been given a responsibility negasi ya gotemba okeyu musigo monene obugima sabantu baminto Mudabona turokorigeria inchengo kwaro mumuro yegasi gorwa oversight. Ekorokorigeria nibo ya chirebo Kitutu Uchache South ese miakene umujumba konyora 190 million ase miakene that is almost 800 million. Naende ko korigere chipara umujumbo ito oiro 65 million kero mwaka kero chibekera nyamo na boko nyora umujumbo ito nyora more than 1 billion. Aba mo ete billion ngakingana. E billion nechi beso kubeke li korokora makorokora bere ichorecha e billion umuntu sawa kwa siri e billion yamo kwa machiko mutumie 20,000 per day ese miaka 140 no minye miaka 140 igo enibe yuterienke nakingo tebara ngumujumbo yobo Kitutu Uchache South amagendera ya yakanya begete atawa keranga chigwa ko lingabeke mubukata are nakyo. We want development and we must assist abantu baminto banyore what is rightfully theirs. Na togos kamotu mwache mwito so ase siasa